Helo, a chroeso I fideo yr urdd ar sut I chwarae'r ukulele efo fi, Lewis a Rhys. Yn y fideo yma, dwi am dangos I chi pethau bach ond pethau pwysig sydd yn helpu ni wybod sut I chwarae'r ukulele yn iawn. Felly, yn amlwg, chi angen un. Maen nhw ddigon rhad ar y we, fyta 15-20 pence, felly dydyn nhw ddim yn bethau, mae'r rei rhad yn gweithio cystal a rei drud, felly dydyn nhw ddim angen mynd dros ben llestri efo talu. Dwi wedi gosod sticker Mr Urdd arni, just I wneud edrych yn neis. A be arall sydd gennau, dwi wedi gosod sticeri ar yr ochr yma mwyn dangos lle mae mysydd I angen mynd mwyn chwarae'r cordiau C, G, A minor ac F. Just mwyn cofio sut I chwarae'n iawn. Felly, os ydych chi eisiau rhewi'r sgrin, mwyn checio lle mae'r sticeri yna angen mynd, hyd yn oed os gennych chi ddim sticeri, mae felt pen neu be bynnag yn gweithio union rhyw fath. Iawn? Felly, be dwi'n dangos chi gyntaf ydy pa ffordd I ddal o. Felly, mae'r gwddw yn fan hyn angen bod ar yr ochr chwith yn ei, a mae'r corff sy'n gwneud y sŵn mawr angen bod ar yr ochr dde. A'i orffwys o ar y penglin fan hyn. Okay? A wedyn mae gennym ni 4 llinyn, fel hyn. G, C, E ac A. A wedyn, os ydych chi eisiau meddwl am frawddeg I gofio pa nodyn dy pryn, frawddeg dwi'n licio defnyddio ydy gwelodd, cai, eliffant, anferth. Okay? G, C, E, A. Nwch chi gofio hynna? Okay? A wedyn, be sgynnon ni hefyd yn fan hyn ydy yr rhannau bach aur yma sy'n mynd ar I lawr, a mae yna lot ohonyn nhw. Be dyn ni'n galw hyn ydy frets, okay? Felly hwn ydy fret 1, fret 2, fret 3, fret 4, fret 5 ac yn y blaen. Iawn? A dyma sy'n gwneud y gwahaniaeth yn y nodyn. Iawn? Felly os na I chwarae nodyn G, nodyn G, mae'n neud y sŵn yna. Ond os na I roed y mis ar fret 1, fret 2, 3, ac yn y blaen, iawn? Mae'n mynd fyny hanner nodyn, hanner tôn bob tro, am hynna'n wir am bob un llinyn. Okay? Chi'n dallt yna? Be sgynnau yn y llaw yma ydy plectrum, neu pic ydy gair arall amdano fo. Mae hwn yn un felt. Mae o'n un arbennig I ukulele achos mae'n neud sŵn lot meddalach wrth chwarae. Okay? So chi hefyd yn gallu defnyddio un plastig fel hyn, neu hyd yn oed os ydych chi eisiau bys neu bawd fel hyn. Os ydych chi'n dysylwi, oedd y nodyn yna neu'r cord yna chydig bach allan o diwn, a mae hynna yn beth ofnadwy o bwysig, mae tiwnio yn ofnadwy o bwysig. Dydy hyd yn oed yr chwaraewr ukulele gorau yn y byd methu swnio dda os ydyw ukulele allan o diwn. Felly, beth sy'n argymell chi'n neud cyn cychwyn dim byd ydy lawrlwytho app. Mae gen I app tiwnio yn fan hyn. A mae hwn yn deitha ni os ydy nodyn mewn tiwn neu beidio. Felly, gen I weld wan. Mae'n deud too low. Felly, na I droi o fyny tan mae'n deud bod ni'n gywir. Na ni. A wedyn, be am too high. Gwahaniaeth bach ydi o, ond mae'n neud lot o gwahaniaeth yn diwedd. Tan ydych chi'n cael yr sŵn yn deud bod o'n oce. Iawn? Mae hwn yn iawn. A wedyn, chi'n glywed o'n flat? Felly, too low, droi o fyny. Iwsio hein fan hyn, iwsio'r pegiau yma fan hyn. I droi o fyny, chydig bach, mae nhw'n eitha sensitif. Dyna ni. A ddyle wan bod hwn mewn tiwn. Dyna ni, sŵn lot gwell. Okay? Felly, dyn ni wedi dysgu bod y corff ar yr ochr chwith yn ni, y gwddw ar yr ochr chwith yn ni, a'r corff ar yr ochr dde yn ni. A wedyn mae gennym ni fret 1, 2, 3, 4, 5 ac yn y blaen. A wedyn mae gennym ni llinynau G, C, E, A. Iawn? Gwelodd,
cae eliffant anferth. Iawn? A hefyd, peth pwysig, sut i diwnio. A mae angen checio ar y tiwnio yn reit aml, achos maen nhw'n gallu mynd allan o diwn reit awd, felly bob tro ydych chi'n chwarae fo'r newydd, mae'n bwysig, just gwneud yn siŵr bod nhw'n oce. Iawn? A wedyn, beth nhw hwn? Plectrum neu pic. Iawn? A beth dyn angen neud, mwyn cael cord, ydy, wel, mi fydd y lewis a Rhys yn dangos chi sut mae gwneud y siapiau cordiau, ond bod ni'n rhoi yn bysydd ar y sticeri yma, a bod ni yn cael sŵn neis fel hyn. Iawn? Mae'n bwysig bod ni yn cael pob un llinyn. Lle just reit top, bod ni'n cael pob un yn ysgafn neis. Oce? Un peth arall pwysig ydy, dwi'n siŵr wneith Lewis a Rhys fynd i fwy o fanylder efo hyn efo chi. Ond, pan ydych chi'n rhoi eich bysydd ar y ffret, mae'n bwysig rhoi nhw rhwng y llinellau aur. Iawn? Rhwng nhw dim arnyn nhw. Os ydych chi'n rhoi nhw arnyn nhw, ydych chi'n lladd y nodi chydig bach, chi'n cael sŵn fel hyn. Da, mae'n gret. Os ydych chi'n rhoi rhwng y llinellau yn glir, ydych chi'n cael sŵn lot fwy pyr fel hyn. Iawn? Felly, byddwch yn ofalus. Iawn? Reit. Nw'n ni fynd at Rhys wan i ddangos y cord cynta. Helo bawb, diolch Marged am hwnna. Yn y fideo bach byr yma, dwi'n mynd i ddangos i chi sut mae'n chwarae'r cord C ac F ar yr ukulele. So, dyma'r ukulele dwi'n ddefnyddio, mae'n piws bach neis. Dim rhy fancy, just un arferol ydych chi gael ar y we am rhyw 20 pint, fel yna Marged sôn. Dwi'n mynd i gael plectrum, chi'n gweld un urdd yma. Ac i chwarae y cord C, os ydych chi'n gweld, mae gen i sticker ar y trydydd fret, so 1, 2, 3. A beth dwi'n mynd i wneud ydy defnyddio bys, dwi'n mynd i alw hwn yn bys rhif 1. 1, 2, 3, 4, so bys rhif 1. A dwi'n mynd i wasgu ar y string gwylod efo blaen y mis. So mae'n bwysig bod chi'n defnyddio blaen eich bys, bod chi ddim yn reid o'n flat fel la, neu os ydych chi'n reid o'n flat, ydych chi'n mynd i gyffwrdd y strings eraill. A mae hynna'n mynd i nadu'r sŵn rhag chwarae'n glir. Felly mae'n bwysig bod chi'n defnyddio blaen eich bys, creu rhywbeth o bont efo eich bys fel la. Gwasgu lawr. Dwi'n defnyddio y bawd ar gefn y gwddw, so bod fi'n cael rhyw fath o support ar y llaw i chwarae'r cord. So dwi'n mynd i wasgu'n lawr yn galed efo blaen y bys, a dylsio swnio fel cord C. Iawn, so hwnna'r cord C ar y trydydd fret ar y tant gwylod. I chwarae F, dyn angen 2 bys, so dyn ni'n mynd i ddefnyddio bys 1 a 2. Dyn ni'n mynd i reid y bys canol ar yr ail fret ar y string uchaf. Chi'n cael hwnna fan'na. Blaen y bys eto, creu pont efo'r bys. Ac dyn ni'n mynd i roed yr bys cynta ar y trydydd tant. Trydydd string, sef string rhif, neu string, da iawn, string E. So, dyn ni'n gwasgu ar string G a string E. Y bys canol ar y ail fret a'r bys cynta ar y trydydd, ar y fret cynta, sori. Ac mae F yn swnio fel hyn. A chi, mae F yn gallu bod yn anodd achos mae bysych chi'n agos iawn i'r strings neu'r tannau eraill, felly byddwch yn ofalus bod chi ddim yn rhoi bysedd flat, neu mae'n mynd i swnio fel hyn. So pwysig iawn bod chi'n gwasgu efo blaen eich bys, gwasgu lawr yn galed, a dylsio fo swnio fel hyn.
Na ni. A rwan, dyn ni'n mynd i fynd at Lewis, sy'n mynd i siarad bach mwy efo chi am cwbl o gordiau eraill ac ella sut i ddefnyddio'r plectrum yn effeithiol. Reit, oce. Da ni'n mynd i ddysgu un cod arall cyn diwedd y fideo yma. Diolch yn fawr i Rhys am y tips yna. Ambell i beth pwysig iawn i gofio pen da chi'n chwarae y C ag yr F ydy, fel oedd Rhys yn dweud, bod chi'n pontio y garddon fel hyn a bod chi'n defnyddio blaen y bysedd, nid gwyneb y bysedd i'ch nodau. Ond os da chi'n chwarae fo fel hyn, yna sa ddim byd yn mynd i chwarae. Ond, os ydych chi'n chwarae ukulele efo blaen eich bysedd fel hyn, yna ydych chi'n mynd i gael y nodau'n glir iawn. Felly mae rhaid i chi fod yn ofalus iawn bod yr un bys ddim yn cyffwrdd 2 string. Felly hynna ddim digwydd, neu byddwn ni ddim yn clywed hwnna. Yn hytrach, mae rhaid bod ni'n defnyddio pen y bys. Felly dyn ni'n clywed y nodau yn glir fel yna. Felly'r un cod olaf dyn ni'n mynd i ddysgu ydy y G. Mae'r G yn god bach cymhleth ac ychydig bach yn awkward i'w chwarae. Ond, ar ôl digon o ymarfer, dwi'n siŵr fyddwn ni yn gallu i chwarae hi. Felly, da ni'n mynd i gael bys rhif 1 ar y dot glas sgan i fi fama, sef yr ail string, 1, 2, gyda'r ail fret, 1, 2. Bys rhif 1 ar hwnna. Yna, bys rhif 3, da ni'n mynd i fynd ar y string rhif 4, 1, 2, 3, 4, ac y fret rhif 2, 1, 2. Fel yna, ar hyn o bryd. Wan, da ni'n mynd i gael bys rhif 3, sef hwn. A da ni am roed o ar y gap yma, sef string rhif 1, 2, 3, a fret rhif 3 hefyd. Felly fel yna. Felly mae rhaid i chi fod yn ofalus, fel ni'n deud, bod chi ddim yn cyffwrdd mwy nag un string efo'r un bys, a bod chi'n pontio'r garddon yn fanna, a bod chi'n relaxio'r garddon. Os ti ddim angen iddo fo fod yn tense, jyst i'ch bod chi yn ei relaxio fo fel yna. Ac ddylio fo yn diwedd fod yn swnio fel hyn. Ond un tip pwysig iawn ydy fod chords fel yma yn mynd i gymryd lot o ymarfer i wneud o. Felly dwi'n aman fawr fyddwch chi'n gallu chwarae'r cod yma ar y tro cynta, ond peidiwch â digaloni, yr unig beth sy'n rhaid i chi wneud ydy ymarfer. Gan diwedd, fyddwch chi'n gallu symud o 1 cod i 2 cod i 3 cod fel yna. Felly, yn olaf, da ni'n mynd i roi y 3 cod at ei gilydd. Felly, da ni'n mynd i ddechrau efo'r C, yna i'r F, a wedyn i'r G. Felly, dechrau ar y C, ar ôl 4, da ni am chwarae hi efo'i gilydd. Felly, ar ôl 1, 2, 3, 4. Wedyn ymlaen i'r F. Ar ôl 4, 1, 2, 3, 4. Ac yna'r cod olaf, y G. Ar ôl 4, 1, 2, 3, 4. Ond mewn gwirionedd, allwch chi roed y cordiau yma mewn unrhyw ordor ydych chi isio. Felly, be am i chi gael go yn rhoi y cords fewn i ordors gwahanol. Allwch chi ddechrau efo'r F, wedyn i'r C, wedyn i'r G. Mae hynna hollol fyny chi. A gwnewch chi siŵr, os chi'n defnyddio plectrum tebyg i hyn, eich bod chi'n defnyddio i flaen o, i hitio fo, a beidiwch chi bod ofyn, mae angen digon o wmff mwyn creu y sŵn gorau posib hefo'r ukulele. A dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio. Ewch ati ymarfer rwan, ond cofiwch gysylltu os gennych chi unrhyw gwestiwn, sa ni'n tri yn fwy na hapus i helpu. Pob lwc!